أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, wandzani wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa ye Madrasatu Tawhidi yahatru, ngarimtosaoni heze ntosa za kiislamu, rimwambiyeni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ramtosani heze ntosa za kiislamu, ngaridjibuo ze salamu zahanyu mzirao yapvo rimwambiyeni wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo ulazimu haina mdzima ndasi yadjiuzise. Imma ne madrasa yahatru yinu raipara Madrasatu Tawhidi hindri. Imana ya Madrasatu Tawhid, Tawhidi ikaurengwa harimwa alwihda, ani udzima. Mana ya tawhid, alwihda, udzima. Hahwandisa Mnyezi Mngu ye mdzima. Allahu ahadun. Mnyezi Mngu ye mdzima. Kena humkinishiha pvala ke waungu waili, ye Mngu ye mdzima. Allahu ahadun. La thaniya lah. Katsina wa pvili. Yo nde mana ya tawhid. Apvo madama Allahu wahidun, Allahu ahadun. Mnyezi Mngu amba, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." Wo umma wahanyu unu, apvo lazime uke umma mdzima. O binadamu sontsi piya si umma mdzima. Hauka hatsorumba ha Adamu, Adamu hatsoka waeshe. Mnyezi Mngu hatsoumba mwanadamu mdzima, haritowa sontsi piya, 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 piya. Ya ayyuha nnasu, enyi wanadamu, ittaqu rabbakum, namre mfomi wanyu, alladhi khalaqakum, ikao ye nde yamuumbani, min nafsin wahidatin, mlawa harumwa nafsi ndzima. Nyi nafsi ndzima, o binadamu nafsi ndzima. Mtrume hamba ukaya, "Inna rabbakum wahidun." Ye mfomi wanyu ye mdzima. "Inna rabbakum wahidun." Ye mfomi wanyu ye mdzima. Kamtsina wa ufaume waili. Kedjidjo mkini hari kena waungu waili. Apvo kemba iyo, ngandzo mwelewe ukaya yo nde mana ya tawhidi. Ye Mngu ye mdzima, Allahu ahadun. Ro wa aminiyo, ro watsu amini, Allahu ahadun. Mnyezi Mngu ye mdzima. Na mndru mdzima ulo waeshe, apvo hadjitsanguwa no ka wake waili, au wararu, au wane. Allahu ahadun. Qul huwa Allahu ahad. Waye hasisi surwa yadja défendre ye droit yahahe, haki yahahe. Allahu ahadun. Allahu est unique. La thaniya lah. Kapvatsi wa pvili. Kapvana mkinishiha pvake waungu wayili, au Allahu wake wayili. Hayina ndrongoo tso hana mfano. Namnambiye nyi mwandru mlo darasani ho kaya, ayidjo mkini ho zalwa ni wababa wayili. Impossible. Kudja djo zalwa ni wababa wayili. Sha ye mbaba yetsoka mdzima. Zahe mbaba haho kudjo djokana wananya. Nde mwananya mbaba haho, ne mwananya mbaba haho. Ye mdzadze tsena yetsoka mdzima, kuna djo zalwa ni wadzadze wayili. Mbaba haho yetsotowa ho zwadi ngoni hahe, hautriya ho mbani ha mdzadze haho. Ngono, he hali Mngu yafanya mwanadamu azalwa, mbaba na mdzadze. Yo nde mana kopvo Adamu yaumbwa wayeshe, وخلق منها زوجها, hamumbiye nde mdrumshe hahe. Hauka kahandza wo binadamu udjoke windji. Yapvo lazima mwanadamu yaumbwa handani no Adamu alayhi salam, yaumbwa mdrumme, pvadje pvake mdrumshe tsena, wadjo djo shinda wazaye watsambaze harumwa ye duniya inu. Idhan, wo binadamu tsena, yaani wo wihda, wo si wadzima. Mwanadamu ye mdzima. Be sha pvatolwa mwanamshe harumwa ye mwanamme uwo, ili wo binadamu uke windji. يا أيها الناس, enyi wanadamu, اتقوا ربكم, namdre mfomi wanyu, الذي خلقكم, kawo yende yamuumba ni wayeshe, من نفس واحدة, ha nafsi ndzima wo Adamu alayhi salam, وخلق منها, haumbula wana, ne nafsi yo wiyo, hatsorudi hatowo harumwa ye nafsi ila wiyo, وخلق منها, la même produit. Hatsotowo harumwa ye nafsi ila wiyo tsena, زوجها, ye mdrumshe hahe. خلق الذكر, hatrende haumbwe mdrumme, والأنثى, haumbwe ne mdrumshe. الحمد لله على خلق الذكر والأنثى. Engetsi na uya mdrumme na mdrumshe, o binadamu nukodja djo tsangaya. Na pvoka mwishiyao الله أحد, Mnyezi Mngu ye mdzima. Haka handza yehentsi dalili ya uka ye mdzima, eza umbwa piya haziumbu zili zili. Allahu Akbar. Ye dalili ya uka الله أحد, Mnyezi Mngu ye mdzima, wo tsa ili, wo tsa raru hwenda. Hama nde makafiri wamba, إن الله ثالث ثلاثة, Mnyezi Mngu wo wa raru. Mpresha mdru mdzima yaka wa raru, yewo magumbesi, ye mahudi no wanaswa. Nana wamba ukaya ulemengu unu nguona waungu waili. Ngapvo warenge masihu wamba nde Mngu wahawo, bayi uwa protéger, na wamba si ye Mngu watru lo mtsana. La, bayi urinika mwenje, ridjuha ritapile maesha. لا تتخذوا إلهين اثنين. Nyina ndrabo. Ye masihu tsi nde ya mumbani, umtsana tsi ndo wa mumbani. Sha Mnyezi Mngu nde umba umtsana ne masihu. Mana mlo malaba hindri. ومن آياته, mengoni mwa ze alama zahe tauhidi. ومن آياته, mengoni mwa ze alama zahe tauhidi ya uka Mnyezi Mngu ye mdzima. الليل والنهار. Ndo mdjo he masihu no mtsana. Ndo pvedjuwa na masihu, Allah. Ndo pvedjuwa na mtsana, Allah. الليل والنهار. Ze alama zaho udzima wa Mnyezi Mngu, ka ye mdzima, ndo udja na masihu, rivumwe, yadje na mtsana, ritapile omzo wa riziki. ومن آياته, ika ngamwandzo dalili zaho udzima wahahe, الليل, nde masihu. Kapvatsi mndru adjo shinda adje na masihu. والنهار, no mtsana, omtsana unu ulanda. Yata omwenje unu ndo. Yadja ne masihu ya yatahidza ndo. One alama he tauhidi. Kwahido wandru watsodjuwe tauhidi. Madrasatu tauhidi. Ngudjo asomese tauhide uyandzo nadje. Mtaweze madrasatu shirki wa dhulmi. Nizi madrasa zahe shirki ne dhulma no ugangi ne masahiri. Ihandzo iho nende, ba ika kutsi harumwa tauhidi, wetsu enda harumwa shirki. Nde wado pvula mfule zondo adingweni welwa mali. Mweulizwa wanazi lalao. Hunu kapvatsi wanazi lalao. Hauka hunu inu tauhidi khalis. Idhan, ومن آياته, ngamwandzo dalili ya ho udzima wa Mungu, ngamwandzo dalili yahe tauhidi, الليل والنهار. Nde mndru yaswire yadodja na masihu na mtsana, ye masihu mvumwe, o mtsana mwende hazini. والشمس, ze alama zaho mtsana, ndele djuwa, kale djuwa liya ho mtsana udja, kale djuwa litswa ye masihu yadja. Efanya tekniki yo ndo Allah. Yelo no djizi wo ndo Allah. والشمس والقمر. Ndele djuwa liheyao, lirinika mtsana, litso rikana masihu. ألم نجعل الأرض مهادا. Eka ridja muhaliya she pvandre sha ntsi, itranda, bwabwa la itranda, mdje mwenshi mfanye maesha hanyu. Mshilale, mshikentsi, mwende, mlime, mwahe, ndeze amali zanyu piya, maesha hanyu piya ngayo dju mwe ardhwi yinu. Hahala she pvandre sha ntsi, shikendo mbaba hanyu, mdzadze hanyu, mfanye maesha dju mwe ardhwi iyo, hatiye zana zontsi piya zidjotsongeza mwenshi. والجبال أوتادا. Madama she pvandre sha ntsi iyo, iyo planeti ye ndombi iyo, izunguliyao, hasi he sisi nanga ha milima. Hasi se milima he sisi nanga. كي لا تميد بكم, itsisho ndo mrindritsani. Ngetsi nde milima inu, yaani ritsodjo kadjumo tsoroho rwa rehanosi. Hauka she pvandre sha ntsi, ngishwa na mouvement, shenda wo shirere, harumwa 24 heures. Shirinike mtsana, shirinike masihu. Ho mheyo hele djuwa tsena. والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. Rimumbuni waili waili, mdrume na mdrumshe. Ye duniya mdrume na mdrumshe. وجعلنا نومكم سباتا. Rimumbiyani ntsindzi ruku, mdole wavumwe masihu. Ngetsi ruku, ngetsi ndeze ntsindzi neze ruku zinu, mwanadamu adjofa mridjudja pvandzi. Apvo nge hamumbiyani ruku, mdovumwe masihu. Eze alama zahe masihu ya yendi. جعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. Hamwamizani le dara dzidu. Hamvizani le dara dzidu. Na mvishiye mlale, mvure marongo, mvumwe. Nde masihu shehidza. Ila dara, dara ndzidu. Kamdru ngwandzo alale mdru uvisha amba dara. Bahi Mnyezi Mungu asise masihu والليل لباسا. Harivize dara. Epvo masihu. Halafu eka le djuwa liheya, aya, hanuwe dara. Pvanu nyinyi mdru tsaha pvanu andja harumwa mba dara umba guni. Hasi uhafwiriri hata le tasi liheya haroho gunini. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. Hadja ne masihu yake, yatriye ze ruku ili msiuhe fwiriri. Rodjo shukura, rotsodjo shukuri. Iyo piya nde tauhidi. وجعلنا النهار معاشا. Ikaye masihu yatimizi e hazi yahayo, le djuwa lo uheya o mtsana udja, yallah, na mwende hazini. O bulo. وجعلنا النهار معاشا. Ka o usiku ushe, apvo ridjuho riroshe o mzo wa riziki. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Rimumbiyani mbingu mfukare zilo dju mwanyu, سبعا شدادا. وأنزلنا, risisi, وجعلنا سراجا وهاجا. Ritriya bwa la taa yaliwalao ha nvu, no nde le djuwa. جعلنا سراجا وهاجا. Amono mouvement wahe le djuwa leheya, nde ampoule ndzima ya unishiye duniya kamili, iyo nde tauhidi. وأنزلنا, risisi, ye tauhidi sisi, من المعصرات, ulawo harimwa ye mayingu, ndese mayingu yakoyindza, tsi le wingu, من السماء, tsi le wingu, nde mayingu yakoyindza. Kawo yo utriya furaha uka imvua tsiyo, oh, oh. Kandru handu sone mayingu yeyindza, masha Allah. وأنزلنا, risisi, من المعصرات, harumwa ye mayingu, rayadjaza mvua madji, risisi, ماء ثجاجا, inyi mbongoma, ye tauhidi inyese mvua. Ye tauhidi hala ipvande shantsi, ye tauhidi izingiza shepvandre shantsi bahari, ye tauhidi isimiziza milima, ye tauhidi ngedjo na masihu, tauhidi ngedjo na mtsana, ye tauhidi yumbu Adam na Hawa. Tauhidi randiha mbingu mfukare dju mwasi, baada ya hala shepvandre shantsi. أنزلنا من المعصرات, risisi ulawo harumwa ye mayingu, ماء ثجاجا, nde mvua isaya nya mbongoma, ya sihazi. Emvua inu za barindi, لنخرج به حبا ونباتا, rimtole ne zahula zahanyu za, nde riziki yahanyu. Emvua nde yaswire riziki yahanyu. Pvatsina mvua kamtsina riziki. ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. Nde ziwalo piya, nde miri ya humtolane ze fruits zontsi piya. Rezikawo harumwa emiri, rezikawo harumwa yemba yahe shepvandre shantsi, magulu ya mbatse, madjimbi, ziyazi, zikoho, zimu, ne ze fruits ziheyawo. وجنات ألفافا, na madjiva ramwashiyaniyo na misiru. Iyo nde zitrendwa zahe tauhidi. Yafanya izo piya Allah. Nde maana uka قل هو الله أحد. Haizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama nguritsengeyo endziya yahe tauhidi yambe ukaya: يا أيها الناس, enyi wanadamu nyontsi piya. Ba nyi nde mwakazwa mashishiyo, mwakazwa matso, mwanikwa yakili na fikiri. إن ربكم واحد, ye Mungu wanyu ye mdzima, لا إله إلا الله. وإن أباكم واحد, mbaba hanyu ye mdzima. Riumbwa ni Mungu mdzima, haritowa harimwa mbaba mdzima. كلكم لآدم, nyontsi piya nyi wa Adam. Nyi wana wa Adam, nyi wadjuhu wa Adam. E Adam yalanda, kapvatsi ka mbaba na mdzadze waza Adam. Aba Adam kadjazalwa ni mbaba na mdzadze, ko wende wa handani. E mbaba ni mdzadze wakanda, kapvadjaka. وآدم من تراب. Adamu hakaumbwa he shepvandre shantsi shinu. Haumbwa hakafu ulongo. Ye produit yaumba Adamu kafu. من تراب. وآدم من تراب. Haizo Mnyezi Mungu, Mtrume ngureshelezao pvo kaya, enyi marasisti namwishiye. Enyi wa ubaguzi wa rangi namwishiye. Enyi wahe kiburi namwishiye. لا فضل لعربي. Kapvatsi sheo sha Mwarabu, kapvatsi utukufu wa Mwarabu, على أعجمي, dju ya mndru mdu, ولا لأبيض, kapvatsi sheo sha mkudu, على أسود, dju ya mndru mdu, إلا بالتقوى. Mngu ngutsaho sha nde humro. إلا بالتقوى. Partager darsi yo ba ngiyo muhimu. Relezo wandru ye tauhidi. Riwanene shirki. Riwanene ugangi. Riwanene masahiri. Wana zidjindru watsamba la undziani iho, wazo yo ugangi ne masahiri, no utswayi ne ze makri, no uwidzi, no ufalsafiye. Riwareme ze bombe atomique. Tauhidi nde ilo ne message lourd. Na tsenya très lourd. Tauhidi nde ilo na message lourd. Sha tsi gangi. Wapviro we hibiyo wandru. لا فضل لعربي, Mwarabu atsi ndo djifahari, bari ye Mwarabu, على أعجمي, dju ya mndru mdu, bari ye mdu, ولا لأبيض, mndru mkudu yatsi ndo djifahari, على أسود, dju ya mndru mdu, إلا بالتقوى. Mnyezi Mngu tsaho edjo ra Mngu, edjo djuwa Mngu ya mndre. والتقوى ها هنا. Ura Mngu zi ha umoni, sha iyo tsi kiyemba na halfiya na mahalbasi. التقوى ها هنا. Ura Mngu ndo moni. Apvo ngapvo eni uro Mnyezi Mngu ho moni, ulo sérieux, apvo we nde mndru. Wandru namwone ye risa, wandru namwone tsi djindri nisha, eka nguro Mngu, wo ndo nde utsahwa. Bilali hatsohe ya daraja, ho ura Mngu hahe no ye mndru, ya macharbon. Abu Jahali li sekulo samroni ho unkudu wahahe. Yezi katsutsaha ndru ankudu. Mapedjeu. Mnyezi Mngu katsutsaha mndru wa kiburi. Sha ngutsaho mndru mra Mngu, mndru mutawadhi, mndru udjo djuwe kweli ya yambe, mndru udjo dafiye kweli, mndru udjo himiliye kweli, sha tsi mndru udjo himiliya ndrabo, na nkalizi, na makri, na widzi. Na hunu ye djono kaye, ari ye intouchable. Ari mndru mshamfu ye intouchable. Ari bwidzi lo intouchable. Sha iyo nde hali Mtrume ambe zama zidjo kaya. Wendza ze twabiya mbi, ndo wadjo kubaliwa. Ye mabwidzi, ndo wadjo rengwa he ze sheulila. Ye madhwalimu, ndo wadjo hwalwa tapis rouge. Eduna mwiso mdjo hona zindji. Ye matira ndo walona nafasi. Sha mndru atsisubutu amba kweli. Mndru atsisubutu hapvenuwa tauhidi. Ba iyo kayitsi tauhidi ishendi. Hayina mndru nge Firauna. أنا ربكم الأعلى. Na mndru udjo kapva mi nde Mngu wanyu mhuu. Allah uwo ndo. وما رب العالمين. رب العالمين uwo ndo. Iyo nde maana ya tauhidi. Mnyezi Mngu ye mdzima. Ye nde yaumba wo ulemengu unu ne zaumbwa zontsi piya, kadja sharikiana ye na mndru. Kapvatsi mndru yamuumbisa yameleza mna mri, au yamuheziza mna mlima, au ya kaza wingu, enge Mngu yakaukaze zadu, ye nde yaumba mbingu mfukare. Ye nde yaumba arudhi zipvandre za ntsi mfukare. Ye nde yazingize arudhi nu bahari. Ye nde yaheza milima, asisa milima nanga. Ye nde yaumba wanadamu, ye nde yaumba madjini, ye nde yaumba mazetwani, ye nde yaumba malaika, ye nde yaumba wo ulemengu unu yawanyisa makabaki ya mayili, عالم الغيب, ndo ulemengu wahezi tsohoneha, وعالم الشهادة, nizo ronao. Nde yadja na masihu, nde yadja na mtsana. Ezidjiriyo piya ndaye, هذا خلق الله. Le nde le bumbwe la Mungu. Wo ndo usarumaya wa Mungu. فأروني, namnonese, namdje na dalili. ماذا خلق الذين من دونه. Ezindru ziabudiwa wetso Mnyezi Mungu, eziumbu hindri. Ye swanamu liumbu hindri. Ye shetwani hombu hindri. Ye djini ishiri shangu djini la tumba liumbu hindri. Mwanadamu haumbu hindri. Ye mtrume haumbu hindri. Daika haumbu hindri. Kapvatsi mndru yaumba hindru. Mndru yaumba. Mndru yakaulinda aumbwa kadjadjomba hindru. Mndru yaumbwa, ikawo nge kadjaumbwa kadjadjokaya, kadjadjoshinda umbe hindru. Eyaumba Allahu. شهد الله, Mnyezi Mngu ashuhudia, أنه لا إله إلا هو. Kapvatsi mfomi tso ndaye, yende yashuhuda udzima wahahe rangu. Yende yashuhude tauhidi yahe rangu. إنني أنا الله. Mimi Allah. إنني أنا الله. Ngamwandzo mnidjuwe, إنني أنا الله. Mi Allah. لا إله إلا أنا. Kapvatsi tso ndami, yo nde tauhidi. Mne tauhidi rakalansi za pvanu. Imaadui wandzo warangamize bari ramba tauhidi. لا إله إلا الله. إنهم, ye makafiri. إنهم, wo wanafiki. إنهم, wo wagangi. إنهم, ye mapvwa masahiri. إنهم, ye meba voti, wo weba ze voti, le djamvi, wagangi waheze RR, إنهم, ye makufari, كانوا إذا قيل لهم, kawambilwa ukaya لا إله إلا الله. Kawambilwa ukaya kapvatsi tso Allah, namdjo harumwa ye tauhidi, يستكبرون, wofanya kiburi ahe, nde Mngu mdzima wahahe, wandise Mngu. Apvo, kutswandze yaumba yavumbulwa, apvo ngawena problemu. إنهم, ye makufari, كانوا إذا قيل لهم, eka wambilwa ukaya لا إله إلا الله يستكبرون. Wo udjikiburisha. Wo ufanya kiburi, ahe, Mngu, Mngu ndo. Emba Mngu yaho iyo. Hata Firauna djana zamba, ذروني أقتل موسى. Namnire ntsinuwe Musa, وليدع ربه. Yapare mba Mngu wahahe, kaba ngena mba Mngu. Hendi, mimi أنا ربكم الأعلى. Firauna nde yamba أنا ربكم الأعلى. Asumani Azali nde yamba أنا ربكم الأعلى. Araili mi ya Asumani ngamina mo, kodjo tawale ntsi inu hindri, أنا ربكم الأعلى. Imaadui ndo wamlise yamini. Imaadui ndo walisa ntonto Asumani yamini, wala nda wo ritsodjo wasamihe ntsu nkuu. Ye adui nde yamba mndru yatsuvotiwa kadjahundra. Ngaridjo washitaki ntsu nkuu. Ye kahide mufti, ye kahide ye. Nyi hamba ndo, nde kadhil kudhati. Wala ngo hukumu hindri, tsitso na mahari kadhil kudhati. Nde kadhi wahe makadhi, nde juge wahe majuge. Eni ntsitso na sharia ye makadhi ngwarendao, ngwahukumu ndo. Entsitso na sharia. Entsi ya mroni, kweli ntsi ya mroni. Umro wa jahannama ngumvuliya woni bwa Komori, ramwe djenda mroni, entsi ya kigangi. Entsi kwe mgangi nde lilo na daraja. Entsi ya widzi, e mwidzi nde lilo na sheo. Entsi ya kidhwalimu, e dhwalimu nde lilo na sheo. Nge yapvo, e tauhidi ndiyo. Esha kauthibitisha tauhidi hindri. ومن آياته. Miongoni mwa udzima. Miongoni mwa ze alama zahe tauhidi. أن تقوم السماء والأرض بإذنه. Ze mbingu zitsohima he amri yahahe. She pvandre sha ntsi shituliliya shihimi, ngashendao he amri yahahe. Kapvatsi mndru zitaru mwitso ndaye. Kapvatsi mndru zitaru mwitso Allah. ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض. Eka duniya inu ihisa, Israfilu havuziya le pada kome. ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. Ngamdjo uhoboha, hoboha, hwe pvandre dju mwantsi, ndapvo bangweni kiyama. Ngaridjo hono wakaidi wo usiku uwo. Ngaridjo hono watsovu adabu wo usiku uwo. Ngaridjo hono wagangi wa mabiru, entsu ya kiyama zinkali zizahao. Ngaridjo hono wedzi, ngaridjo hone madhwalimu, ngaridjo hone mafirauna, emahamana, emakaruna, ema Abu Jahali, ngaridjo hono wagangi no wana zidajajila. Watsohandza re tauhidi ivumbulwa, bari ngo una, ani madrasatu shirki, bari ngo uharumwa shirki. إذا أنتم تخرجون. Ngamdjo hundjilwa pvo bangweni kiyama. Ngaridjo hono wakaidi, ne mafirauna, ne mahamana, no watsohandze kweli yambwa hunleo. Ngaridjo hone mufti, yalisa Asumani Azali bwidzi, yamlise yamini. Wo ndo ridjo humkantse kaba entsu ya kiyama rangu. Nde yasimizi za le bwidzi lila pvala, yarudi yangamize ntsi yahatru. Nge dhwamana maudu ntsu ya kiyama. Djana ujuzi rono kinyume. Rono e kinyume yahe mafundi wa Komori. Rono e kinyume yahe mafundi ya Komori. Wapvaa ze djuba nkali zahao, wapvaa imahalbasi yahao, ne maboshi ya Egypte, ne ze kiyemba za kifundi, wende wakauomba dua, hula he mwanamshe ya décidé, yadjipve shetwani, yatsauwe mdrumshe hama ndaye yamlole, hari wala iho. Na pvo wemiliye yangamiza yentsi wakahumlisa amini. Wo fundi wanyu nguwonda. Tsodjo ne ntsi iroro, mkantsi, mdru ngwangamizo yentsi, ko wo fudjari wo kahwene ya rangu, ya du wallahi, yerenge ntsi mateka. Ya pva, mfunga ngamtsahwendri. C'est trop tard ya ulama as-su'i. Ari ngombo dua, c'est trop tard. Ye dua yanyu ketsi kabuli, وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Ye dua ya handani, na mhunu wele dhwalimu nako, na msise le dhwalimu pvontsi, ba wunde yarikisha yentsi ya Asumani, wunde rohitswa, wunde dzihowana ne najisi. Wende rohitswa, wende yamenye amani yahe yontsi, na mwenenele kufari ilo rangu. Emdru atsawe vie yahahe, kwilo dhambi lahe na Mngu, Mngu namtubiye, bahi pvake makufari, wadamba ritsi zihalalisha, tsamba lila dhambi titi, raha no dhwalimu na widzi. Funafe, ya ulama as-su'i. C'est trop tard. Emdzadze wahe ngudjo kaushinda afanye. Ko ungu pveshe riyali. Pvala djana mlahu mziye riyali. Ungu zidjora ngu hale. Kautsongeza mwana ola tsi djumba mbe ndo tsena. Okena mkaiho mdru amba we ngozi ayidi. Mi nde nadjo halalisha haramu. Etsi djo kantsi pvanu ndo zirema. Ke mali wati wahaulwa ne pvande shantsi. Mtrume amba eduna kena uhisa, ra mdrume yedja lola mdrume, ra mdrumshe yedja lola mdrumshe, zisa zidja, mtrume nde yazi confirm. Hauka uwende hambo tsibuzi. Bahi pvake djidjinga nkubi, yado amba ari pvala tsizi halasa amba, ari mtrume nde yazamba. Aha, zamba, kanga zidjo djiri. She mkomori ka katsandze elewe, katsandze elewe. Izo andzo yelewe, ndizo akohelewe. Emana darsi yangu kamili, mwatsu ipublie, she mdo ngwazi pidi, za utriya fitina za barindi, bare riyali ketsu henda. Bara ndru welewa kwatsu pvehe riyali, ndru watsokantsi wa dola bure. Djuha lifanye hazi, na lidjuhe lifanye hazi. Ba mndru kadola za widzi, kadola za dhulma. Mwambilwa. Haizo emaulama wala ulatsa wakati. Untsi ndo wakati wa uomba dua. Ngamdjuao pvanu edua ya mwana yandisao. Nganyi hashiri. Sha ndo wahe tauhidi. Opvanu mwana yandisa, e dua ya mwana yo handisa hule. Pvala pvase trop tard, kwesa afanye sho yahahe. Hadjitsungula mdrumshe walolana, apvahe wandrume watsungulana walolana, apvo apvaka uombwa dua, ulatsa wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi, mdru uzima. Rawedja hapvo tsi hodju. Sha mtsikodjo ima uhepvo tsi hodju, nge mdru amba narendo tangani. Ne mdzadze ngupveshwe mapesa. E mdzadze ula nguzidjo rangu hale, pvala ngupveshwe fedha, pvala mlaho mfedhehi, mumziye yatsidjo doni kwe riziki, yaani wadzadze wa Komori boreri yalidje. Tsambilo kanga pvo mwanamme Mkomori yatsozalwa hawo yeshe, hatsozalwa hawo yeshe. Wahawo ngwaona ye hamu yahe ada ye mwana yadja afanye ada djo wananya. Wampara, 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 kadja kavia. Halafu suku hawarenge, wamwaresele hawarenge, yepvandza barindi, apvanu rindja hamu pvo tsodja wafanye ada walipva lebeya. Apvanu rutsasha mdrumshe, sha mi ngamina mdrumshe. Ngamnitsasha wo mdrumshe, ono ngamina mdrumshe. Haye mbale udjo wafanye ada. Hamba kamna humkubali. Asha, bora ubale udje ba ridjo kubali. Ngamdjo kubali mdrumshe mdrumme. Warwe mihono, inna lillah, c'est trop tard. Nge hamvaza gawini hende wadjo fanye yada. Mdrumme. Mdrumme buzi dume. Yakazwe ya buzi dume. Wende mdrumshe yakana, ye hamba, kamdjo, kamwandzo mdjo dja mfanye ada mi naye, ba wende mdru, nde mdru ribaliya nawo. Ya baba mwe mba dua ngayidjo kaukiri. Bo maulama usui. Mtsola la mayele. Lentsi, mziya Azali wo fujari. Tsishangire dhwalimu. Ndo pvwa madelenka wedja wendeya, mi tsidoziha. Kakwana hundra zo hamba itsondoka, mi mdjewiri, mi hambe sibuzi, mi tsi rwambe sibuzi. Sababu nguna ritolele fujari ilo yapvo. Ari ndo amba Asumani Mngu namlekeze, ngeno lekele adjoka lekeleya, Mngu narihunuleye nako. Ba katsi mwafaka, ifunafe. Bayi ho hawo wandja djudju, ayi, ba ngawena mdrumshe mdrumme, amba wi. Kamkubali mdjoro wo djerufanye yada. Sha pvo hapva hafanya nayi, hatsodjo laza mvaze gauni, ko wadjofanya. Nge hada zakadja wambiya hamvaze gauni hende, hamma ani hamtriya, hampempempe za ndru washe, okwadjedjo dotsaha wadjuwa kabala ola mdru ulo na mfuso. Wo bora we yade fanyiwa, sha hadja hawambiyo ka, mi amina mdrumshe mdrumme. Zingizo rangu hale. Bahele kufa rilazwe ye mapesa ya bure, lido djuha le ntembele yo katsi zihalalisha. Tsusamihi ba kutsupvendza. Hulatse kaseti. Atsusamihi baye hazaho tso ndemi ndja parodeya. Sha mi hamba uka utsitsonge mdzadze waho adopvulwa, wazi. Hauka wende tsongo, engo rengo mafoto ando doti warende, mdzadze waho adopvulwa e wazi. Wandru ikao rakwatsi hunu duniani, ngwawona shetwani, ngwadjo rotsuwa mdzadze waho enguwo. E izo ngarihwambao kaure Mnyezi Mngu, dodje wefanya montage. Ngono, wamba tsihalalisha liwati na ndru washe. Yo mwerende, ba hapvo wandru wahahe nyoshi. O, itsi fundi, mi tsi fundi. Mi tsi fundi wa mdru. Nikiya mehime, kamwandzo ihime. Na mtsoba kinene, ne le katili la hanyu, le djila riba la hanyu. Na mdjuhe mwambe yafanyi hazi, au mdo mbeshe mapesa. Kwengo ndzo sha nde fedha. Idhan, hatwari. Bayi mkomori bariki ze mbi. Hapva nkwele fundi wa dzitso dzima. Ila adui. Tsi shuhula haho. Aibu huiba sha tsi dzitso dzima. Na mdeye apvo mtsesha we sarumaya. Lini la Mungu nde yalifisha. Adjodjo fisha ne la sani ke mfumatso. Kero wafe matso yanu rano wafe miyo e matso roho. إنها لا تعمى الأبصار. إنها لا تعمى الأبصار. Yaani tsi nde matso yako hufa mwanadamu, tsi nde makaono, ono kayaono yanu, amba makaono. Hauka nu mpaka pvake mwenje nge uone. ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Eka mndru afwe matso miyo, apvo na mwendo tsangani. O umma wa Komori wafwe matso miyo. Na ndo wandru wabariki paniki, wabariki ndrongoo za tsudu ngandziya, wado ndeya, ani tsimsamihini. Baka mtsupvendza tsimsamihini, oka mfwe matso miyo. Tsi ndawe zakazwa matso na mashishiyo, hauka etswa shitsofanya hazi iyo tsi ndawe. Tsi ndawe zakazwa matso na mashishiyo, hata emafundi ya Komori zila tsi ndawe zakazwa mashishiyo na matso, eri kwatsudjwa uwana ne haki, kwatsudjwa libérer mwana Mkomori. Heni sangwa tsi ngo simizi za udhwalimu, wamlise yamini ya ndrabo, wana ngwa violewao, wana, wandru wa maha 350, ndo wafuso wana, ngwawatao nkandzuni we fusa, we ola bombo. Izo mwanamshe ola azamba, na mwandise iho, nge mdodja hunu. Kamtsona haya, hamba mi tsina kaulala kaburi mi na mndru, bali ndo ambwa kari, ali kudjoka unipara nidjile, hoza deni banga nimsuteneyo, يا أيها الجاهل. Tso bwanda bo djama mfumtsanu, udopve haze ze risasi zaho ne ze message lourd. Tso bwanda bo djama mfumtsanu, udopve haze message lourd. Ba Mngu hulaani. Hulaaniwa, we mndru ulo contre ne tauhidi. Waisilamu wa Komori, baada mukaddima iyo kaya, opvanu malezi ya mwana yandisao, ndo mdrume ushuwazise mdrumshe, ndesa udjoka henda watsahe mdrumshe, apvo ndo pvandiswe dua ya mwana mwema. Nde mdrumshe wendo wampose udje umlole. Ngoposo mdrumshe hindri, e mdrumshe wa mali, ngodjola hasara. E mdrumshe yalada hoku, ngodjola hasara. E mdrumshe wa bote, ngodjola hasara. E mdrumshe udjofa, e mdrumshe wa dini. Kahundru mdrumshe wa dini, ye dua yo handisa yapvo, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ngandzo bo mdrume utsahe mdrumshe wa dini, wa tauhidi, uro Mngu, ba we mwana haho, yo nde dua ya handani yahe mwana. Kaudja humlola, ngudjo Mngu, pvaho ngodjo Mngu, e mwana udjo zalwa apvo ngudjo dja mnambe umwema. Ngamdjo humbiriliya, mumlele, mumtuku, ani, mumhifadhi. Ndo pvanu pvandisao. Sha tsi ndo ulinda hondre mahaya udjishuwazise. Wandru wado, wandru mado, lola, na wandru waume, mdrumshe atsahe mdrumshe, yafanye mariage, weshi, mdje mdru ambe kiya mehimi. C'est trop tard, bo mafundi. Mtsola ula mayele, na banyi handza zi mayele, na wentsi itawalwa ni dhwalimu. Onde yamenye ntsi iyo. Kangamndzo rimwambiyeni. Na mdjuhe msise le dhwalimu pvontsi, kamwambo si asibuzi. Bahe kaulola mdrumshe mdra Mungu, huzaliwe mwana, humwadhaniya, mumprotège, ha nguhuona nyimwe mnika malezi mema, mumdjuza Mungu, mumtashiyo nasomwe Kur'ani, hasomwe ze hadisi za Mtrume, yaani yotsoka eka hesa balighi, kadja parisa mazetwano ho ndziyani ho wa mbamba, alhamdulillah, ye uhifadhiha. Olezi wo handisa rawe djalola. Olezi wo handisa eke mwana esa azalwa umhakiki, umombe dua, umnike isimu ndjema, yaani udopviriliya wo muhuo hahe, wo mna mme yandzo yadono sizewa, kahumlele ndro yetsoka mwema, kahumpuzi hadjuha mna délinquant. Ondo mahala edua eko handisa sha tsi ndapvaha, c'est trop tard. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Imara Mnyezi Mungu wahe tauhidi wamba ukaya, ربنا, ewe mfomi watru, هب لنا, ripve, من أزواجنا, harumwa wandru washe watru wema mara Mungu, وذرياتنا, nano wana hatru, قرة أعين, uripvana zituliza roho, wandru wadjo rituliza ze roho. Ese mwana haho hadjo enda alola mwana mme, au ese mwanamshe, mwana haho hadjo enda alolwa ni mwanamshe, apvo hodjo tulile roho, esa yotsi roho, e matsozi ya krokodili. Hauka, mwanamshe watsomlela, yenda yashuwe zise mdrumshe yamlole, apvo wende lo dhwamana bo mdzadze bo mbaba. Ikaya mndru mwana haho, mwana mme nda harenge mwana mme hamlola, wende lo dhwamana endi. Kutsoza mwana dja udjilele, hadjilele, no walelwa unendziya, no walelwa unlo bange. Izo e maulama uwalo manga, no walo masiwani wadaza. Bara Asumani Azali nguwanikwana ariyali wa riba. Na mkwe riba no mdaze riba na ibada. Kamtsina djumwa, kamtsina amali mfanya we kubaliwao. Kamtsina amali kubaliwao no dhwalimu uwo. Ngamtsingola riba nyinyi na Asumani. Hari mi nitsina mastehi yahe raisi wahe daula. Nganyina raisi wa daula. Au nganyina dhwalimu la daula. Au nganyina imamu jairi dhwalimu. Umwambilwa badi mkomori ya duyi. Emndru utsudjwa haki yahe, utsudjwa daye haki yahe. Kezo nzo zidwa nkoho mdeyani, izo nzidwa za mpasani. Nyi tsi hindru. Mtawalwani mndru tsi hindru. Nyi madhwalimu mkubali dhwalimu. Nyi mabwidzi mkubali mabwidzi. Usilamu tsi djuba. Usilamu tsi halfiya. Usilamu tsi devu. Usilamu tsi madhwahiri. التقوى ها هنا. Ura Mngu ndo moyoni. Wallahi, mndru mra Mngu kadjadjo kaye na dhwalimu. Hadjo tsawapulwa shehitwa, no yatsisimize dhwalimu. Mara Mngu walo Komori ngwaunda, maulama u mara Mngu ngwaunda. Wala tsi maulama u, a maulama u sui. Eka iyo tsi respect, iyo tsi respect. Hauka warantsi entsi yatru ngendo djaba, entsi yatru nge ilwani masera mdada. Wakangi warenge ze rezo ngwangamizo wadzadze, ndzo nene mero, ndzo ende hedji, ndzo ende umra, na pvanu ngudjo arenge fedha he yatswe. Wao ndo walona pouvoir, wao ndo walona nyoshi, wao ndo walona masusu. Raka pvatsi mwalimu. Tsi ndo walo manga, tsi ndo walo ho masiwani. Hauka walo manga, wahulwa heze enveloppe za heze salle. Wanikwao ze bahasha za 500 euros ne ze 1000 euros, no watsiparwa amba mba ndrongo ya huso lezi wa ho wana, ne ze ndola mbizi zidjiriyo. Maulama huwa he akhiru zaman. يبيعون دينهم, wadjo huze dini yahawo, بعرض من الدنيا, ha patro la dunia, wesa yuzu. Hauka wayuliza Asumani, ha patro la dunia. Wende mfaume wa aristahiki bo Asumani, utsiparoro hapva mbo Asumani, karina djuwa uka pvatsina we bo Asumani, ba we dhwalimu, ba we mwidzi, ba we bakhili, ba we nuhusi. Hamstahikini, rimzimbizaniye. Apvo nga mndru atsidopvira we pva djuba we hano siha. Bari ngapvo mndru yafa mwisilamu yadzihwa ne nadjisi, e maulama uko adjare ya djisi. Wanangu aviolewao, e maulama uko atsudisa. Wanangu apasulwa wezitwa wetrilwa mapubeli, e maulama uwadaza. Leo wadjuhewa a eki ya mehime, bari ngapvo mwanamshe yadjiwa yatsehe mwanamshe hama ndaye waeshi. Hamba anihwandzo, pvangu anihwandzo. Wesa wafanye la meri watrilwa ze mbere. Enga mdjoka hende be dua nyu ngedjoka kubaliwa, na dua ya dhwalimu kairengwa. Mnyezi Mungu nadjeli mwana ula waye yatsodjoka hafanya naye yadjiredjeze. Ndi mana mbo kale dhambi lahahe, lalahe na Mnyezi Mungu, sha mndru udhulumu daula ya kamili, sha mndru udhulumu ntsi ya kamili, na mndru ya kantseni, mndru udjo enda hendza yende hedji, yatsombo haze mali zahahe, ilo ndele dhambi le dziro. Wandru wakodjoka ushindo walipve. Kudjuka shindo walipve, nge Mngu usamihi. Apvo kena mkeno wanazidwa wa ushi wahanyu, ha? Mke iho mdru ambe mnyanya, bari ngamwandzo fundi mwidzi, ngamwandzo mgangi ya daba ze ntsavu, pvanyu mwetseha, ado fanye théâtre nécessaire. Tso handza yone mdru apve mba nguo, yatso mtsuwe mba nguo, ado ndje uharumwa ye kiloti yahahe, kul kiloti ni hahe ngotsa wende. Mafuya mdji ya wandru ngondjo urende. Hari mdru akazwa afula mdji hahana hindru. Hari uwo mdru yudjida yuke fundi, ngudo djusizi wadjau, na mumdjusizi. Hata muhe udjumwe turufeli mumpulili. Ba Mnyezi Mngu emsa mna mfuwa. Hesa hamwa mfwa djedjavu. Na mwambe yarudi, ba mwaha juzi hande yandja kana hadja naye, Mnyezi Mngu hadja mtsuwe nguo, wala taye katsi konsiya. Hari kudjodja yatake tauhidi, hari kudjodja yatake mdru ambwe haki, kaya pvo Mngu udjo mba nafasi, tsi mwesa Mngu. Zahe Mngu na mwongo we ba ndja paru mdeya. Na tsoka iho ado nyo mnyanya bare riyali ketsu henda. Ekutsoruma yo wa ya hiba. Plus ya 600 000 euros za carte ya Air Daras. Za 600 000 euros ngizo nda. Eze 500 000 euros za heze hedji ne ze umra ngizo nda. Mwishe bahati iyo. Eze sadakati ngizo nda. Bari hafanya, afanye ndi. Pele mwe vuziya mapuzio, yetsambaliya. Waisilamu wa Komori, ze ntsihu zinu ye mahudjadji, ngwadjipangao, werenga ze avion zahao, welawa e direction ila Makkata al-Mukarrama. Dhuyufu Rrahmani, owadjeni wa Mnyezi Mungu, waliso renga ze avion, ngwendo nda ila Makkata al-Mukarrama wa ila al-Madinati al-Munawwara. Amma Madinata al-Munawwara, ngwendo wazuru ye nabii, wamreze salamu, wazuru ye maswahaba, waswali ho msihirini ha mtrume, wahundre adjiri zindji, sha kapvatsi amali ya hedji Madinata al-Munawwara. Madina iyo ziyara, yaani mndru wa tauhidi uro Mungu, kadjadjwenda eziwandza za Maka, ike kapviri Madina, yenda yara mtrume ze salamu. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، يا صفوة خيرة خلق الله. Nde yarwaze salamu. Opvanu mtrume halala wende wareze salamu. Ure Abu Bakri ho pvanda mwono mme ha mtrume salamu. Ure Umar ibn al-Khattabi ye salamu yahahe ho pvanda mwono mshe ha mtrume. Hauka Abu Bakri nge ho pvanda mwono mme, Umar nge pvanda mwono mshe. Ure mtrume ze salamu, ure maswahaba watukufu ikao, hasibabu yahao, hapvo wemili ya mtrume, edini inu iri waswili pvanu, رضي الله عنهما وأرضاهما وعن الصحابة أجمعين. وعلى أنصار رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيت الله الحرام. Ze ntsihu zinu, lepvushe laheze ardhwi nyitwahirifu, yimara Mnyezi Mungu, wadjuha wadjipanga na zifuba za rahara, yaani etelefoni waloniyo apvaha, kwatsina mobile, kwatsina iPhone, kwatsina telefoni itso, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Iyo nde ya iPhone, emahudjadji waloniyo ze ntsihu zinu. Kapvatsi telefoni tsena, wendo werenga ze telefoni, wedjifilme hula, yaani zila kazitsudjuzu hende, hwende harumwa ibada, sha kudja henda harumwa ujournaliste wa udo kamere. Shehe djire nde ha boneso, amnoneso wandru kanga mihunu. Ile tsi ibada, ila pvwapvwa, pvwapvwa mtsuzi. إلى بيت الله الحرام. Unu msafara ikao, wo tsi sawa ne misafara. إلى بيت الله الحرام. Unu msafara mtukufu, kao Mnyezi Mungu wa Ibrahima alayhi salam, yadjusa ze mpando zahe Alkaaba. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ, eshelea bo mtrume, wesheleze zo umma wahaho wahe tauhidi, إذ يرفع إبراهيم القواعد. Ibrahima nde yanikwa i autorisation yadjuse ze mpando zahe Alkaaba, baada yaka yazizima he tufani. من البيت, haka uwahe Alkaaba, ha amri ya Mnyezi Mungu. وإسماعيل, e yaka humdjusiza lebwe nde mwanahe Ismail. Ibrahima ne mwanahe Ismail, ndo waundre faveur, waundre sheo, waundre daraja ya udjusa ze mpando zahe Alkaaba, ili kabala. إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل, ndaye ne mwanahe Ismail. E dua wakauomba hindri, mndru ndo abudiya no kamhara. Miongoni mwa ze alama za mndru abudiyo, ye ndo abudiya no kamhara. Ngwadjuso ze mpando zahe Alkaaba, wondro esheo sha uwahe Alkaaba, wondro esheo sha uwahe nyumba ya Mungu, sha warudi ngwauwahara, ngwauwaharadje, ربنا, ewe mfomi watru, تقبل منا, rikubaliye amali yinu, تقبل منا, itsike ngaromvu ndrovu, na mwishe ura Mungu. Wandru wawahe nyumba ya Mungu ngwawahara. Ba Mungu ngudjo wakubala ukana uwakubaliya. Yo nde namna mndru eka waabudiya Mungu. Sha tsi hapvwapvwa. Enge tsi nya fulani. Enge tsi ndami. Kerenge kudjafanya. Ibrahima kamhara. ربنا, ewe mfomi watru. تقبل منا. Yaani itsike ngaromvu ndrovu. Rikubaliye amali yinu. إنك أنت السميع العليم. Ba we nde hwisho ze dua zahatru, العليم, wone niya yahatru. Nde namna mndru eka haabudiya. Mndru ndo fanya no kamhara, eba harenga ukadjarenga. Ngondjo swala ni uke mhara. Ngondjo tsumu ni uke mhara. Ngondjo harumwa ibada uke mhara. خوفا وطمعا. Uke mhara ya uka eba hanikubaliya na twamaa ya uka, insha Allah, ye mndru karim. She riya la. Je suis super musulman. Ari mi nde e super musulman. Mimi intouchable. Mi tsi corrigewa. Yo kiburi wo Firauna. Firauna nde tsu corrigewa. Shetwani nde tsu corrigewa. Na bo ni mafundi wa heze RR, wo kwa corrigewa. Mi ngami tayari mndru ani corrige. Ka mndru anambo katsi fanya ni mi tso kubali. Za heka, yo tsi nayi, mi usagiri. Ka mi hambe, sibuzi sha mi tsi ndo da wandru, mi tsi ndo kafirisha. ربنا, ewe mfomi watru, تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا, ewe mfomi watru, واجعلنا مسلمين لك, rikubale wo silamu watru. Tso rikubala ike pvantsi maisilamu. We Ibrahima na Ismaila, iyo mitrume mitukufu. واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا, na no wana hatru no wadjuhu, uwarende maisilamu. Iyo nde ze dua wandru wakao omba, sha wandru watsile haramu, waza wana haramu, waza madelenka, wadjuha ngwafanyo ufisidifu, halafu mndru amba, bo Mnyezi Mungu, nda huu, c'est trop tard. Ngandzo mndru aombe dua raye djalola. Mndru adjuwe mndru amlola, eba mndru ya teniya yalole, haya dana mila. Ha? Na umasahiri na ugangi, eba ngudjo kauza mwana itso mna mndru yada. Wadzadze ngwazao wana wa utu, mwana wa ukumbi, mwana wa utu, mwana wa juillet utu, mwana wa décembre. Sha kwatsuza wana wa maisilamu, yaani mara Mungu, wendji ngwao harumwa bange, wendji watrawa, emaadui. Hauka ngwatsi wambo kamdjwere ndo mdjini mde rafanye hadari mwangamizeni watrawa. Wendji wafumwa. Komori yeka za mwana, ye uza mashuhuli, ye uza yada na mila, ye uza mwana wa utu, ye uza ukumbi. Mbaba ye uza mwana wa salina velopu. Ngarizambao ze haki zike ya djala hatru. أمة لا تستحق إلا العذاب. Ari watsirongoziwa. Ba wo 100% musulman ilonda. 100% musulman ngiyo nda Komori. Na mnambe ye silamu wa kweli ulo Komori. Nge wandru wasoma shiarabu. Nge wandru wasoma shingereza. Nge wandru waneno shizungu na shingereza na uchapa kalamu. Sha mndru mwisilamu katsi. Ayabo orito, orendo makafiri, wende djuo. Ika mndru ufanyo za kikafiri na za kinafiki, uwe nde isilamu 100%, apvo hutrompe. Apvo latse kaseti. Renge ntsi ya kisilamu ado wakafirisha, ndja kafirisha mndru. Mndru aho koha na ukoha. Nyi kamwandza mwambwe vérité. Mzoweya mtsodo ambwa ndrabo. Mtsoka madjuna ya ntsohole, mndru akaze guruweti dju ya sindi. Hama ndo wandru waheya, dakwala madjuna ya ntsohole yotso sindihwa harumwa maguruweti. Bo mze hudja atsidja, e udjo fanye tsidja nifanye yada, e urwa mapesa mendji tsirwawa, e yabale udje wehe ntsi pvanu udaze, upvatse mihono udo angaliya. Are yakili ya mndru je viens, yakili yahe ngiyo na zuki wahe na mdjomba wahe ho poshoni. Tso, nisadjua mbo renge udje tsorenga udja, taroka za kifu. Pvalo pvo lilo djulungwe, yarihwe male na shihwi na djana. Tsi nyangu ba tukufu. Yo tsi nyangu, sha mndru atsizambe. Hari damba hari tsikafirishwa ndo ahe ada na mila. Emi tsidjo da kafirisha za barindi. Hari tsiombo duwa mbiya suma na Azali yalawe. Hana lawe, ba katsufa yentsi. Sha Mngu ngudjo ridjibu esa djo kahandza. E mtsi ngodjo sindiha mndru hendo. Bali pvanu Mnyezi Mungu ndedjo kadjibu sha nge tsi ndami, mi nge ndami ngamina mzinga ntsodjo mrema. Sho ntsi nuwo, yende yariba ha mizinga. Hei? Natsoba kinanyi, ka Mngu kadja tsori djula ye ndrazi, uwe nde mfaume ya mstahikini, bwa ndrwatso hindru. Bo maulama usui. Bwa baba mwaza mlodja paha. Hono, pvanu kafiri na uvumbu wandru wahe ada, ndo kufuru ze neema za Mnyezi Mungu. Ngwalono huta. Ngwafanyo sirafi, wo ndo kafiri uvumbulwa. Na wamini Mungu, watsuamini Mungu, nge wamini Mungu wadjo fanye hali Mungu yahamba. Wakena mdwe hantsi ze mo plasini hazo. Idhan, ربنا, ewe mfaume watru, واجعلنا مسلمين لك. Rifanye kasi maisilamu yahaho. Ndasi no wana no wadjuhu. إنك أنت السميع العليم. وأذن في الناس, we Alkaaba yesa yawahwa, أذن في الناس, paro wanadamu, بالحج, wadje wahedji. Pvaha Ibrahima haho djumwa Alkaaba yamba, يا أيها الناس, enyi wanadamu, harumwa ulemengu kamili. إن الله سبحانه وتعالى, Mnyezi Mungu mtukufu, بنى لكم بيتا, hamwashiyani djumba tsalinu, فحجوا, namdje muhedji. Pvahe Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba uka, إن الله كتب لكم الحج, Mnyezi Mungu hamfaradhishani hedji nyi ummata Muhammad, فحجوا, namdje muhedji. Apvo ngapvo eni mndru mra Mungu wa tauhidi, apvo apvaha, iye undre taufiki ya andzihwa, unu mwaha ya parani Ibrahima, apvo apvaha préparé, ngapvo isa wapvasha wawaswili, na wadjo haswili tsi hale yapvo, hauka mwezi wa Dhulhijja, ngondjiyao tsi hale yapvo, imahudjadji wende wafanye amali nyi tukufu ya huswe hedji. ولله, Mnyezi Mungu, على الناس, odjumwa wanadamu maisilamu, حج البيت, Mnyezi Mungu hafarudhisha rende rahedji, le djumba djitukufu lahahe, ratekeleze wadjibu yahe hedji, من استطاع إليه سبيلا, edjo shinde nende yafanye farudhi inu. Mnyezi Mungu utsahe tajiri muisilamu mra Mungu, yala watsumunitsi hale pvanu, yabaleze mali za halali zahahe, yarohe no mnono wahe, nzo nvu zahahe, ngulindwa Makkatal Mukarrama ze ntsihu zinu, edjo umbiwa. Watsumbiwa ngwadjo henda mwahani, insha Allah. Hayini mwaha mndru utsomba bo Mnyezi Mungu, epvo natsuwa hunu mwaha, yaani uniwaswilishe ho mwahani, rikena hamu yahe Alkaaba, hauka wo ndo msafara wa mndru ukana hamu, sha tsi ndo kari mndru udjo haro eze mali zahahe, kadja hedji, kadja towa zaka, ende yasijide swanamu la yada na mila na ntsi, na ugangi na masahiri. Bahi mndru amba zila 100% musulman, zilonda. Hayizo Mnyezi Mungu amba wa man kafara, edjo kufuru, kadja kubali yenda yafanye hedji inu no hadjo shinda. Wa man kafara, fa inna Allah, djo shinda yende yahedji, kadjenda yahedji, fa inna Allaha ghaniyyun anil alamin. Mnyezi Mungu hadjitosho, katsina haja na mba mndru. Ila nge yoneso uka mndru adjo shinda yende yahedji, kadjatsaha endziya, hauka ngapvo watsaha endziya yatsukubaliwa, apvo rake djandziwa, she mndru yatsaha endziya yakubaliwa, ya wadjibu Mnyezi Mungu, e mndru yatsutsaha endziya no hadjo shinda, apvo hesa rende ha kafiri. Andzo tsaha endziya ono kautrinwe visa, kudjatrinwe visa, sha tsi ndo tsokano, mi ngamwendo sha nafanye yada. Amnafanye yada. Iyo nde ilo harumwa ze tableti za ho wa Komori. Nde yada na mila sha tsi hedji. Ba hedji, eyamba, mi ntsuilwa hedji. Mba zaka, a zaka zizo za ndo, amba sadaka. Hari djo ni nkelo ona, ndo rafanye yada rangamiye, rangamizo wana. Zo swadja uya ummatal jahiliya. Ya ummatal mahombe. Na mdo mwado wabuda ze suri za mayele ne makuveti ya mayele. Ba iyo nde za mpasani. Mwabudiye mahombe. Hayizo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, harumwa hadithi yarengwa ni Ibnu Umar, radiyallahu anhuma, mwana wa Umar ibn al-Khattabi, para Abdullah ibn Umar, ndiye yapvoshe hadithi yinu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtrume harongoa hamba ukaya, بني الإسلام على خمس, Usilamu washiwa ha nguzo ntsanu. بني الإسلام على خمس, Usilamu washiwa djuu mwa nguzo ntsanu. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, ndo para le shahada, ushuhudiye wo e tauhidi, no udzima wa Mnyezi Mungu, no utrume wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, وإقام الصلاة, udjimize ze swala ntsanu za usiku ziswali, وإيتاء الزكاة, ke zaka zidja zupasa utowe zaka, وصوم رمضان, ufungo mwezi wa Ramadhani eka udjarisari utimizi, haya وحج البيت, udjuhe ukusudiye le djumba djitukufu la Mnyezi Mungu lilo Makka, wende nene walitufu, وليطوفوا بالبيت العتيق. Ngamlindo umwatufu ya Alkaaba, ngamlindo Arafa, ngamlindo Mina, ngamlindo Muzdalifa, ngamlindo harumwa ezi wandza zitwahirifu, Mnyezi Mungu yamwoneni iyo, yadjiliwe pvo mwahenda, yamsamihi ne maaswi yahanyu, mdje hama nde ntsu mwazalwa no wamzani. Tsi msafara mtukufu watrende ihedji, pvahe Mkomori amba no, omsafara mtukufu ndo wahe yada na mila na ntsi, mi ngami mwilwa yada, bahi ndo amba rizila 100% musulman. Apvandru ngwendo wahedji yeye, ngu réserve mali yahahe yende yadjitsimbe ngamadji dzihe ye ne famille. Mkomori amba no, no, no. Kapvatsi hedji nde yada. Karitswilwa hedji, ngarilwao yada na mila. Zo swadjau ya ummatal mahombe. Hayizo. Ngaridjo mdiso monesa ni mbapvi ze ifualu zahe hedji. Hedji inu yo fanyiwadje, baada ridjo kayo farudhi. Ye Kur'ani yifarudhishe hedji, ze hadithi za Mtrume zifarudhishe hedji, ye maulama uho ujimlifu wahawo, ngwawafikiana uka ihedji yo farudhi. Sha nde djo shinde nde yeifanye. She tsudjo shinda, yapvo yo tsi farudhu. Hauka Mngu hamba من استطاع إليه سبيلا. Apvo ngapvo mndru nakentsi hata yashinde, nge yadjuhe yafanye hedji yahahe. مواقيت الإحرام بالحج. Ye point ya handani rimwonesa woni nde mipaka wandru wakao nuniye hedji. Nde ze point zayihantsiwa, au nde ze place zayihantsiwa za réservewa, wandru wadjo kapvira ze ndziya za undjiya Maka, mndru ye waswili yapvo yadja nuniye hedji yahahe. Adja mbwe atriye hedji yahahe, eni yahe hedji yahahe. Nde fasiri yapvo kaya, الأماكن nde ze place, التي ikao يحرم منها, yirendeha haramu, من يريد الحج والعمرة, emndru ikao, ani ndo pvanu ye mhadji yadjo uharimia. يحرم منها, yadjo uharimia hedji, adjo treniya he hedji. Au adjo treniya he umra. Hauka mndru udjo trenda afanya umra, raze ntsihu zahe hedji zedjadja, au rantsi umra udjo tsanganya ne hedji. وهي, hiya tsa zinu, ya handani Al-Juhfa, place iparwao Al-Juhfa. Ikao yo parwa رابغ لأهل مصر. Wandru wadjo lale bavu la Misra, ngwadjo uharimie hedji, pvanu pvaparwao Al-Juhfa. Ikao yo parwa Rabigh, ndo wandru wala Masri, no wandru wala Shami, Damas, wa muslimi Europa, ne maislamu wala Europa, ngwadjo harimia pvanu pvaparwao Al-Juhfa. Yaani wandru unisi, wandru wendikewa. Ya pvili Dhul Hulaifa, ngapvo place iparwao Dhul Hulaifa, mndru ye waswili yapvo ngandzo mndru anuniye ihram yahe hedji yawe umra. وهي أبيار علي, pvaparwa Abiyaru Ali. Ka mndru ala Madina hundro, ndo wandru wadjo la Madinatal Munawwara. Ka mndru enda atimize ziyara Madina, wasao Maka, ba handru uharimia, uharimwe e place inu iparwao Dhul Hulaifa, Abiyaru Ali. Ika ngonuniyo umra, ngodjo nuniya yapvo nge mdje Maka, ka ngonuniyo hedji, ngodjo nuniya yapvo nge mdje Maka. Sha ndeka emwezi 8 yahe hedji ndji. Ya raru Dhatu Irq, place iparwao Dhatu Irq, Wadi al-Aqiq, paka utsene parwa Wadi al-Aqiq, لأهل العراق, wandru wala Iraqi, وبلاد المشرق جميعا, no wala emidji ya Este. Wadjo ununiye hedji yapvo. Eya nne mahala uparwao Yalamlam. Place iparwao Yalamlam, لأهل اليمن والهند, ndo wandru wadjo la Yemeni, ne ze ntsi za Hindi, ngwadjo uharimia Yalamlam. Eya tsanu Qarnul Manazil, place, zinu station, station iparwao Qarnul Manazil, لأهل نجد والكويت, ndo wandru wadjo la Jida na Kuwait, ze côté izo, ngwadjo uharimia Qarnul Manazil. ولا يجوز, kayina ujuzu, harimwa ye sharia, أن يتجاوز الحاج, ye mndru udjo kahenda ya hedji au yafanye umra, ya dépasse هذه الأماكن, ani yatsohe ze place zinu andjiyo ndrihe Maka, pvatsina uka haharimia, hata eniya yahe hedji yahahe, au eniya yahe umra. وإن حج بالطائرة أحرم, owadjoka, ani wadjoka upasha ze avion, wandru waka udoro udja he mindru na upashiye zombo za zinyama, sha pva nde wandru warengwe avion, haina mndru udjoka undjiyo harimwa avion, yimdjuse yarenge djiha yo enda Maka, ngudjo harimia ye hedji قبل الركوب, raha yedja pashiya. Ani mndru atreniyo kaya, tsisa tsi ndjiyo harimwa avion yinu, tsitreniya ya ukaya pvanu esha ntowa, ngamwendo na hedji. Hendi, ika waswili place yaho mahala walaya, ngodjo ambilwa ukaya, andisa ze لبيك اللهم لبيك pvanu. وإن قصد زيارة الرسول صلى الله عليه وسلم, eka hakusudio uka ngutrendo yende Madina yende yafanye ziara, yapvo ngudjo woneswa pvanu wandru wadjo uka uharumia kabla ya undjia Makkatal Mukarrama. كيفية الإحرام, ngaridjo mwendjezani darsi point ya pvili, nde namna mndru aka uharumie hedji. Nde ze namna mndru aka udjandaliye eka ngu harumie hedji. عند الميقات, eka uwaswili mbapvi hanu udjo ka utriye eniya he hedji, rawe dja pvaya ze nguo za he hedji, تزيل شعر العانة, ngodjo tsaha na razuwari au mna mashini, wa utrende udjipvuwe le pvuzi la pvwene na dju, udjirahatse she pvwene na dju, والإبط, upve mapvuzi ya hunu kapvwani, yalo male, وتقص الشارب, wala wandru walo ne mustashi hunu wa have hunu wapvuwe, hauka nde pvundo ko ye sunna yo kepvulwa. Mndru apvuwe o mwa dju, ya pvanguwe eni pvanu pvalo pvuzi lilo djindji, mndru alipvuwe, baada yapvo, تقليم الأظافر, mndru apvuwe mafuka ngayo mahuu, ani mndru apvuwe mafuka ngayo mahuu, hendi, wesa uharumia kuna djopva mna upvuzi, au kuna djopva fuyu. Apvo nge trende udjitwahirishe, upve na pvuzi udjo ka ulipvuwa, haya upve mafuyu, hendi wendje uharumwe ihrami ngedjo ka haramu. Baada yapvo, ثم تغتسل بنية الإحرام, baada pvala pvo wesa wafanya ze ndrongoo izo, utreni ya uyele, uyele wo myelo wahe ihramu, hauka iyo ndo myelo wahe ihramu. Ani mndru adjiyeze uka ngamdjitowo duniani, nende naishi mi na Mnyezi Mngu basi. Apvo nge lazima uyele, esa udjo ka pve ihramu. Eka huso yele, huhumise madji, وتلبس إزارا ورداء. Ye mndrumme ngudjo renga itambaya, ikoyi, yashitsitsiye, nde nguo yahe ihramu, yatsitsiye, hama mndru pvo ikoyi, yarenge yasa yatre ho mafuzini, ngapvo wakao pvenu ale fuzi, ngapvo wakao tra namna inu mafuzini wende ndjema. Ani mndru atriye ho mafuzini djau, sha mndrumme, dje namna ridjo kamba atsipve nguo ya sonya. ويكره غير البياض, ani ngodjo djo pvena nguo yo karaha, yo ndjema mndru apve nguo ndjeu, hauka nguo ndjeu, nde iwonesa we kafani. Hauka kamono baada dju la Arafa, mone mahudjadji ne leva wodje ulila, mndru ngono hame ntsu akiya mehimi, يوم يقوم الناس لرب العالمين. Leva wole djeulo, lo udjisiza Arafa. Zahena ngodjo kandzo pvayi ngodjo pvaya. Sha karaha. Ndo tsoka wandru washe, mndru ngudjo treni yo kaya linde le gauni, au inde ngodjo kavali ye hedji, yadjipvize eziungo piya, bado usone madjandza. Ika ngapvarelwa ufitina, ye usisa na ukayi tsena, hadjibaya wo uso wahahe. Wo ndo ko mndrumshe, kana pvaha hama mndrumme, sha ngudjo nuniya inde ngodjo kavala ihedji, reka ndjeu, reka ndzido, ani nde na nguo. Hauka ngudjo kabe ziungo zontsi piya. Baada yapvo وانو بالحج, ununiye hedji, إن كنت مفردا. Eka ngodjo ka ufanye hedji uyontsi. Ununiye hedji. أو بالحج والعمرة. Au eka ngodjo ka utsanganye hedji ne umra, utsanganye hedji ne umra pvadzima. إن كنت قارنا, eka ngodjo ka uzitsanganya, apvo ese ngodjo amba uka mnuniye hedji ne umra. وبالعمرة للحج. Ununiye umra ne hedji, إن كنت متمتعا. Eka ngwendo wafanye tamattu, e tamattu ndo utrende wafanye umra hula Maka ra e mwezi nane idjadja, wakati ila uke, upvembe izango zaho, uka utimize umra, ulindiye mwezi nane. Apvo wakati opvo zisima dju za Madina, ngodjo nuniye umra yahaho, kamna afanye umra yangu katsa aswili Maka, ye hedji ndje nuniye mwezi nane. Baada yapvo kauso nuniya, upvaze nguo zahe hedji, صل ركعتين سنة الإحرام, uswali raka mbili zahe ihram. Au pvanu yapvo pvapvo, في غير وقت الكراهة, sha itsi ke wakati wa karaha, Mfano le djwa liheyao, mfano le djwa ngalitswao, tsike wakati wa karaha. Halafu wakati ngodjo wandise talbiya, wandise telefoni Mnyezi Mungu, ngoremo coup de fil, ngodjo use telefoni upare Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wambe ukaya, لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. Sa iyo nde telefoni udjo kapariya Mnyezi Mungu baada wavaze nguo zahe ihram, apvo wakati ngoparo Mnyezi Mungu wambe ukaya, لبيك اللهم لبيك. Fasiri apvo ndo ukaya tsami, tsika hudja pvo wanipara bo Mnyezi Mungu, tsisa tsiudjibu, tsami ngoniono oharimwa ezi wandza za twahiriha. لا شريك لك لبيك. Kutsina mndru asharikana nawe, wende mfaume wa weshe, wende walazimu abudiwa weshe. إن الحمد, ze himda zahaho, والنعمة, ze neema zimpiya zahaho, لك zahaho, والملك, nano ufaume, wende mfaume wa weshe, لا شريك لك. Kutsina mndru asharikana nawe. Ngodjo djuwa hendjeza, haukaya, ngapvo swahaba yamba ukaya, Ibn Umar ahendjeza ze kalima zinu amba ukaya, لبيك اللهم لبيك، لبيك وسعديك والخير في يديك، لبيك والرغباء إليك والعمل. Ika hwambe swigha ya handani, awe swigha yinu, yapvo, telefoni yahaho, Mnyezi Mungu yesa heshiya, ukaya tsawe, hauka mana لبيك tsami, tsami tsidja, tsami tsihudhuriya. Wende mndru onipara nidje. Yo nde mana ya لبيك. Sodjo shano kwamba لبيك اللهم لبيك. Pvala ngwa telefoni Mnyezi Mungu, kambo Mnyezi Mungu, abu tsasi, rikubaliye, risamihi, ritubi. Yaani, mndru andiso fanya ze amali zahahe, zahe hedji. Haizo ze amali izo zontsi piya kasa ziparihana, imma ngonuniye umra rangu, ukandru twende wanuniye umra, wende wafanye umra yawo Maka, ndo tsosa Maka, kausosi Maka re mwezi nane kedjadja, husonuna uka ngwendo wafanye umra yahaho, ngudjenda watufu el Kaaba kado mfukare, wende Swafa na Marwa, ka wende Swafa na Marwa ze kado mfukare, ngodjo djo pvwe nyile yahaho, au ushashize, hauye hambapvi, shele wakati wahe hedji, wakati ila, wende shambureni haho, wende watsuwe ze nguo za haila, wakafanyiye umra, hauka umra hwehisa, ndehe twawafu, na Swafa na Marwa, mndru apvweze nyile yapvo basi. Wakati ila udjo linde mwezi nane hula Maka, ke mwezi nane idja, udje ndo shambureni haho, wayele, ukaya ngonuniwe hedji mwezi nane, uvele vaula he hedji, utre niya, uswali ze raka mbili, ubaki Maka, hata ndo aswali ya dhuhuri ne lanswiri, kando esa swali lanswiri, udunge mahudjadji, hwenda Mina, ani pvo lanswiri wandru wenda Mina, walala iho, halafu wandru waswali ya subuhi Mina, ila mwezi nane ila, ya subuhi iswaliwa, wandru wadjuha pvo tasi, waswali ya subuhi, wadjane ze auradi, wanwe kafe, awe chai, enge wende pvo banda dju la Arafa, e mwezi shenda. Wandru udjusa Mina, hwenda Arafa. Mndru udjo baki Maka, halala iho aswali lansha ne magharibi ne asubuhi, halafu adjo swali ya asubuhi, le djuwa liheya, mndru adjusiza Maka hwenda Arafa, tsena yo djuzu. Sha iyo mtrume ya préféré ya kusudia ndo trendende yalale Mina, ye mwezi nane, yadjuhe pvo tasi yende Arafa. Yo nde namna mtrume yafanya, iyo yo kubaliwa no wanazioni. Halafu Arafa, wandru wende wahime Arafa, e mwezi shenda, apvo ndo pvanu pvandiswe ihedji, الحج عرفة. Kandru wahimi Arafa, apvo ndo tswenda mwahime yapvo, mbaki mtsodo tasbihi na uvumbwa Mnyezi Mungu, لبيك اللهم لبيك, na udjanize ngondzo kentsi usome Kur'ani, hata ya dhuhuri idje, ke ya dhuhuri idja pvala Arafa, ngodjo tawazo swali raka mbili ya dhuhuri, uswali ra lanswiri raka mbili, uke makini. Au rantsi ya dhuhuri, ulinde lanswiri, lanswiri idja, uswali ya dhuhuri raka mbili, uswali lanswiri raka mbili, ukentsi mbapvanu haleta piya haho, udo soma Kur'ani, udo djane tasbihi, udo vumbwa Mnyezi Mungu, udo omba ze dua zahaho, hauka pvo banda dju la Arafa, ndo pvalo secret. Mndru atsidjo enda pvo aka na panique, na bangano, wandru wakantsi pvala wado kaliya, na wandru walingo kaliya pvo banda dju la Arafa. Waka kwatsudjuwa hula ngwendo watsahe ndrini. Yapvo pvanu pva ibada basi. Kapvatsi ndo kwetso ndo kawakentsi yapvo, Mnyezi Mungu atsomonani yapvo hata ledjwa litso haya, ya mtruseni. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Ka ledjwa litso, mdjoona ledjwa lezama, pvo banda dju la Arafa ngamrohao, ruka swali magharibi yapvo. Mnyezi Mungu katsuandza hone pvo banda dju la Arafa, ka ledjwa litso. Awe magharibi isandji, ngamgugunyihao, ngamwendo nda ila Muzdalifa. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Amwendo mwakentsi, pvo banda dju la Muzdalifa. Iyo arudhi ya saya tsena, wandru wendo wafanya station wabaki yapvo. Apvo ndo tsobaki pvo banda dju la Muzdalifa, uswali magharibi raka ndraru, wesa magharibi yandji ya pvala, uswali ne la isha raka mbili uke makini, au rentse magharibi udjo tsanganye ne la isha, swali magharibi raka ndraru, ela isha swali raka mbili, uhale tapi yahaho, ukentsi pvo banda dju la Muzdalifa, Mnyezi Mungu ado djuse matso ye uona, ye djifahari ne malaika. Apvo ndo tsokantsi yapvo, eka hono kango si uhomba wapvi, eka ngo kontsu udo soma Kur'ani, udo omba dua, izo nzo ndrongoo zifanywa pvo, harumwa ye Mash'ari al-Haram. Mnyezi Mungu edjibi wandru wakentsi yapvo. Walo walemevu, karirende ha minuit hwenda, wandru udjuha roho, wandru waduhazi, wasimina, wende walala harumwa ze tenti wavumwa. Sha walona nvu wabaki pvo banda dju la Muzdalifa, wado tasbihi na usoma Kur'ani na uomba ze dua, hata waswali ya subuhi pvala, kandru waswali ya subuhi pvo banda dju la Muzdalifa, wandru urondwa wana nkongwa, mfukare wandru wadjo kaura, intswaidi pvo tasimina, au wandru wadjo rantsi wende warondwe wa Mina, wana nkongwa watiti, rwatsidjo djusa zisheza bwenda pasa mndru shehitswa. Wana wandru wadjo kara lebwe, ene idi pvo tasi. Halafu eka ledjuwa liheya pvala Muzdalifa, wandru ugugunyiha, wasimina, waredjeyo harumwa ze tenti, yaani ze tenti zahawo, wende wanwemba chai, wanwemba kafe, wadjane ze tasbihi, wadhukuru Mnyezi Mungu, wasome, iho kahutsi itso dhikri. Batsi djwenda kalantsi za paniki, hadwamba za dunia, no hisa hamba ngawe wa Mungu. Kapvatsi za dunia, hari ndo pvapve hayene, hari ndo pvi hapve hendru, mezo pia ngazambwao iho. Hauka kwatsudjwa hula ngwendo warende, sha ko mitsamba nende. He, apvo nge apvo wandru wabaki Mina, hata ledjuwa lirende he luha. Wakati wa luha, liwalendo, nge wandru warohewa, wavurize ngama ya handani, lelebwe. Ani lolo rwapvo tasi ya he idi, singa si hunu midjini ariswalo idi, imahudjadji ngwavurizo lebwe, harumwa le banda la pvo banda dju la Mina. Na pvala Ibrahima akautsindziye mwana. Yadjusa lebwe yavuriza shetwani yamba, wetsi ndo djo ndziya ntsifanye, izo Mnyezi Mungu yamba nifanye. Kandru isari mabwe mfukare basi yotosha. Eidi ngotsovuriza maga mfukare basi. Harumwa engama nkuu. Harumwa engama nkuu. E mashababi walona nvu, hauka hedji ngandzo nvu. Apvo ndo tsogugunyihe saa ila, ngapvo wapashao mabisi, kawatimizi lebwe, ngapvo watsingo dunga twine lilo yapvo, wadungu pvala ze labbaik Allahumma labbaik hata, twine liyo ngotso idunga tondjaho msirini Maka. Ngetsingo uhaswilisho Masjid al-Haram. Bahi eka undja harumwa Masjid al-Haram, reka upasha bisi, reka hudunga etwine liyo, ngwendo wafanye twawafu ye hedji, utufu twawafu mfukare. Wamba twawafu al-ifadha, zo nde ze farudhi ridjoka ziwona. Ka usofanye, nde twaidi ila, bwara lebwe ngwendo wafanye twawafu, ka ngodjo shinda. Ba ngapvo watsodjo shinda, wadjo redjea harumwa ze tenti za wende wabaki, warele bwe ntswa pvili, ne ntswa raru, nge wadje wasihe, wende watimizie ehedji yahawo. Sha, ngapvo wandru watimize ntswa kume iyo, walona nvu, nde wafanye twawafu kado mfukare, wasepvo pvo esima djusha he Zamzam, wende wanwe Zamzam yapvo, wayele, watawaze, waswali raka mbili, yaani waombe ze dua, hauka emadji ya Zamzam yo dalao, baada yapvo eka ndo esa wavumwa, wende oharumwa, ani mndru uswali raka mbili zahe twawafu kesa timizi, yo sunna, nge wakati la mndru ende Swafa na Marwa, nde ntswa idi lawe yo, ka husofanye twawafu, wende pvo esima djusha he Zamzam, wakati la ngodjo enda Swafa na Marwa, إن الصفا والمروة من شعائر الله. Wende wale Swafa, wenda Marwa montsi, ule Marwa udja Swafa mbili, hata kado mfukare, we isi za Marwa. Ika usotimize Swafa na Marwa, ngwendo wapvweze nyile zahaho, Wakati ula upvaze nyile, wende ho shambroni, wapvae ze nguo zahaho bapvo hedjihisa. Yo tsodjwa hise mwezi kume ila, sha ndo walo na nvuu. Sha watsona nvuu ngwadjo baki, apvo walo Mina, watsusamaka, entswa idi, ngwadjo baki iho, hata entswa raru nge wadji wafanye twawafu, wende Swafa na Marwa, wapve nyile, apvo hedji yawe hisa, entswa raru. Yo nde namna ye ibada yinu, ridjo kamwonesa ne hali yandaliwao, na mpartaje walo iho Maka, au mpartaje wadjo ka hindra zentsu zinu, waishiye darsi iyo, wadjo shiwa towa uka ngwao wadjeni wa Mnyezi Mungu. الحجاج والعمار ضيوف الله, wo ndo wadjeni wa Mnyezi Mungu. Au wa fakhari ndiho tsoka mdjeni wa Mnyezi Mungu. Na mndru yedjilwa ni mdjeni, awe lazima mndru amrenge ndro. Epvo rono ye mdjeni waho tsi ngo mrenga ndro haho, fakeza Mnyezi Mungu wa lo mdjeni wahahe. Djoka Mnyezi Mungu nde korenga mdjeni ndro. Sha ndo wadjwa wezi watowao. Iyo nde mbapvi raka hwesheleza leo. Mwipartaje wananyanyi, ngaridjo fanya eshiti yahayo zentsu zidjao, kamwe wapvendze, mdo wona ze amali za hedji, hali zifanywa wahenda, usa ngwadjuwao, owatsuhenda, ngwadjo djuwa, na nowa, wendao na wapveze wapartajewa, wende wakentsi weshiye, ukapva nshaka unipveha hunu, ndje nifanye ibada, ni hedji yo handise mwezi shenda, wandru wende, ani, omahala iho hontsi pia. Mnyezi Mungu adje arinike taufiki, yaho, owahenda Mungu awabarikiye, awakubaliye, haya, owatsuhenda, Mnyezi Mungu natsodo teniya. Alhamdulillah, si ni mwahamdu natso teniya, uka inshallah taala Mungu nanidje ili nidungu wadjo kahenda mwahani pvo natsu, pariso unu mwaha, bedjo mkini heka hufu heniya iyo, wende bangwe ni kiyama ende waundre hedji. Ya kamili, hawambe bo Mnyezi Mungu, mi ndja paro enda Maka, hamba tsono eniya yahaho enisa, wandru enda we roho yaho etsoka udo trende iho. E masikini ngenge mi nawo, tsiwandzishe hedji iyo. Badi Mnyezi Mungu tajiri, وربك الأكرم. Apvo nge mdjo henda mwatwaliye mbapvi iyo, inshallah taala, partaje no wananyanyi tsena, ba izo nde zapasa wakati lonu wonu nde hedji, baada etsumu nde hedji, eke hedji ihisa, ngandro wadja wado fikiri za husu ezaka, yo nde namna dini ya kantsi, dini ya Mnyezi Mungu yenyi twahirifu, yo nde dini yahe tauhidi, yo nde dini yaho silamu, yo nde dini ya ukaya ngarabudao Mnyezi Mungu wayeshe, karitsu mshirikiza na hindru, sha owasaya wabutaliwa, ngwadjo endo harumwa ze ada, wende harumwa ze mashuhuli, wende wemile madhwalimu, wende wado fanya usirafi, wao ndo kona ruwara ntsi za Mnyezi Mungu, wandi ngwauna zahawo, watunga zina zahatru, لكم دينكم ولي دين. Fasira pvala ndo ukaya, inga nyine dini yahanyu mwetsaua ya shirki, pvatsu sisi ngasina tauhidi, Mnyezi Mungu adje arinike taufiki, yaripvwene shari shahe le fitina linu, pvwene shari shahe madhwalimu, yaripvwene shari shahe mabwidzi, yaripvwene shari shaho wandru watsohandza wone ndjema zambwa, bari wo washamfu, bari wo wedzi, bari wo watumbifu mpaka, Mnyezi Mungu aripvwene shari shahawo, yaripvwene shari shahe le fitina la ndadjale, baba nu ndadjale sasihi, hanisolisa ndo mkate wahahe. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك وخذل من خذل دينك وخذه أخذ عزيز مقتدر إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا كربا إلا نفسته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mnyezi Mungu ngudjo rinika ze khairi zahahe, pvwene shari shahe mafitina yatsambala duniani, walo wawade Mungu awanike unono, wahafa Mungu awarehemu pvanu walala, Mungu aroleze haja zatru sontsi pia, yarinike khatima ndjema, rife udjumwe لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Apvo nambitse wakati mwema, insha Allah.